Et voilà le feu de bois, le barbecue installé par Damien. Un beau barbecue bien circulaire, installé sur des pierres. Voilà, vraiment bien sécurisé. Pour le printemps prochain, voilà, il y a des belles flammes, c'est super. Je suis heureuse, j'ai eu mon barbecue, même s'il n'y a rien dessus. Et oui, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Voilà, cette belle journée du 11 novembre. Et voilà, le 11 novembre, moi je le fête comme ça. Avec Damien qui vient de partir et qui me laisse la surveillance de la fin du feu. Voilà. Allez, le bonjour à tout le monde. Belle journée à vous.